Ni wang tye i cing yako ye, naka kong timme i kome yako koko ange, caden wang ma kiwaco yako keto gen ni ko atem gin pa joni. Acholi, an nyinga Jomeo Richard Pamao. Lwod matin kwanne ni wot me niye. Wot me niye, icako keto gen kwo ducu i cing Rwot Lacwec, ada, i cing Rwot Lalar Yecu Kricito, ki mukato kakare woko bot Cwiny Maleng. I wot man, icako ki gen i kom tel me Cwiny Maleng kun nongo inen lam lapore pe. Ada, i wot me niye, co inongo kuc woko ma rom aroma ki ojany tyen ki opany cing lwak lutuwa ma camo ngom atikatika. Wangi gak malo ki tango cingi, pien in cwec ma nono kun nongo gen tye ni en Lacwec ngeyo ma i komi ki i yo kwoni. Wot me niye. Pe dano ducu ngeyo dok niang teko me cwiny kwo man, pien i kin yo wot man, irwatte ki lucan, lutino kic, lugoro, daa to, lutino ma toco, lami bwunyo ki nipo pi kwo mwaka bal pe, pien meno kwo lakere. Man wot dok wot me niye ma atye iye kun ocakke wa con i kwona. Wot me niye, kakari mo ma tye atir nongo pe. Miti lonyo jami lobo nongo konye pe tutwal pien pek. Yomcwiny ma guro wot ki nya pa dano meno roci, pien lanyut ki ongon i wot man dong tye ma kicoyo woko. Lala pe ogedo onyo onyomo. Ocayo pi kwone woko dok ojalle kun obwonne ni i cal pa dano lanyut maber odong i lobo. Pien lonyo ma mege en aye lok doge ki gin aura ma otimo i kin lwak ki i kwo pa lutino pa Lubanga, kun onongo ngeyo ni lonyo me labinaka en aye canne pi lwak, mato atwom kun ikanyo acara cung i lok ada, ki mukato dong duc mwolle i nyim Lubangani ni oti kwedi me cobo miti ma mege i lobo man ma pud peya watwo ature ma jakke ki i kom tal nyodo ki kwone tyen mapol timme labongo ciko ciko ki mogo nongo peya wacoyo dogwa bene piny. Wot me niye. Ka kenyo aye dong pwod wan watye iye ma dong odoko gikomwa woko, kun pwoc keken ma adwoko bot Rwot Lubanga pi bedo lajing cwinya, ki kelo lwak ni oten ngeta wek yec man pe onura twatwal ma nongo jungo wa nguta. Wot me niye obedo wot pi dano ma ocaye pi kwone woko. Meno aye wot ma wakemme kwede atika labongo dok cen, ento me tikke ki acara man naka i agikki. Wot me niye pe weng bedo lung, cere tye ma otingo piny atika. En ma rwenyo kero kom ki tago niye i cwiny wod pa dano. Wacako mapol i wel, ento pe weng obio. Man lok ada. Rwenyo kwo ki jami tye atika i kine. Awono madongo ki cwercwiny ma kwinyo bur ducu obirubbe i kine. Cwiny me col cwiny tim acena en malik ki lwet macol i yo man, nyero ki bwunyo cac ki leb ma kir tiyo tiyo nyim i keno tumatuma. Ki cawa mukene idong woko keni pien nongo en ma i komi kikome i kit ma itamo kwede nongo cwiny ki kwir col piny nongo oguro woko. Ento kadi bed ni pe wabio kunnu onyo wabio lutuwa, nongo wayelle pi lutinowa, pi likwayiwa ki lwak ma diki bibedo tye i korwa, ni pe kwogi obed dok rac tutwal, atwomme obed dok tumatuma, wek cilo ki can, alany ki aranyi, to ki tum, tyet ki yet, gopa ki roro, larre gin ma pe tinge onyo koppe, kun wangeyo ni i kit ma wacoro kwede en aye kit ma wadok bene kwede ki cingwa nono, wek kuc, kwo maber pi miti me wat, lurem ma jingo kwowa, tela ma paro pi lwak ducu labongo apokapoka, ma dong loyo ducu ngol ma atir ki lok ada otel yo kwowa, wek lucan onong kabedo i dongo lobo mo keken, luditowa ma oteggi onong woro ki yweyo me yweka, wek nyodo obed myero adukki pit orom kaka ducu ento pe i ot acel keken, wek bulu ki kwo tino onong julle ma keto gen bot kaka ni oywelo kwowa wayik atika. Pwony ki pwonnye ma adukkine tye, woro ki wore, okony winnye ki ber bedowa. Wot me niye obedo wot lutuwa ma an dong atye iye ma acako woko. Kun alego kony ki cwak pa megwu, alego gen ki ayo maber. Lapii ki laa maber olwok ki yo man, ki alego en ma winyo ni cwiny tye ka telle okatti ka maleng wek warib wot man kun nongo wapwonnye i kinwa, wajulle ki mukato kakare woko, wamedde ki bedo ki niye bot Rwot Lacwec ma wacikke ni, Banya kony, banya gwok, banya cwak, banya nyodo, banya lega i kit mo keken wiwa pe obiwil dok wabigak lutinowu matwal. Kun wabibedo luwiny, lujeny ryeko ki tam i wot man, Rwot jing bada, ruma ki cwiny maleng ma megi, medde ki mina tekcwiny, pe iol kweda, kun imedde ki tic kweda me cobo miti ma megi i wot me niye man, wot bwonne atika, wot canne ki mwolle lutuwa. Wot me niye obedo wot me labinaka pi kwowa. Aye, neno mera in ayelle.